Tengok Ciao sir. Prangsi kadang media aku deh tu mana kadang tidak yang itu lapor kan yang cetong tempo sini itu ini lam the pak lain pun apa kalau lo ini itu kecengsi yang cetan poje lah aika inglong arat cingru masong penili itu lam the kapak lain karbiang long arat apa kupilo kapak lain sih pulau tante kecengsi apa ke ini itu karbi itu karbi pia tu di la sini di pupo karbi pia tu paro ka supen kace pacor la penke ninga cedok la tum han bang ni message ping tu alam ku pilo pulo tangte alam bang la pulo la tum la so ninga cedok la penke kace pacor sikami ington aku ington te pulo tangte muapi nili tum kang sai bang alang tum sungdet tu la sila bang jate ington aku la penke Council kemantan militum lah so aika pen adimana bangke la loje koma kar BPC ke damtang pen tiniani an ke ce aso ben cepacolo hala tom jongsi kar BP amen pen pata do pulo tangde la so kar BP phan pata ben thanapo jongsi in than the pulo tangte la ke council tu claim tek thelo lagi la pen ke claim tek the polo pusil ko athe bi polo Inura karbi pijong si kece aso pando ko putela ke karbi si galilo pulo tangte no di litung karbi yang long LC Hills west karbi yang long lake $60 along ripina kapo $60 ka take pet koma tung si long lilong nanti pulo tangte inlong aso tung si long lilong chon nanti patada long chon ang polisi lasi hala so karbi pi itu pini arni paro ka phan kido kece aso phan kido atum pata jong si do ko pulo tangte khanwe kan lapen ili tung karbi yang long Komane karbi atum jongsi kece aso phan parok aso phan longle list pen gipido pulo tangte hala so ara akarbi atum stame hala so abang puta atum stame hala so abang fitum stame la so list agreement abang withdraw nangko withdraw rate pulo tangte lata nitum aika pen pangthek po nilitum warning people atum hata la pen ke jongsi alang tum la so agreement alo chi withdraw rate pulo tangte along le sitame aika pen nili tumsi cerai dang po ha komane akarbi hema awe along le awe tumhan nili tum pidato jong si cividro re pulo dangte lanu jong si lata ko cividro ta kello thangjang pulo dangte lake along le ta ajat alang tum celong le lo lake lage nili tum si pulo aika ben si pulo la si dolan no la so aika aso amahanga patheke lake nilitum x kedar sungat pulo kedi mobanda nilitum chingwai lo aika so amahang patheklo lase aika lake x kedar stumlo pulo tangte nilitum akimano taki jongpon doje x kedar satum an lapenke songalong ke claim tanga bang kutum an ku PC government ben kilong nang dia son jet ason tinalong ta kedar satum an kedo ana kedar stum long lap nang itu nilitum pulo ke lasi non karbi yang long pulis alam sitame pangdang council pen TPD matro bang faru hiniwet pulo tangte baki ya kedar sum kupilo claim mo kente aprang mahele ki or kupilo ali masih udelo atum non son pulis karbi yang long pulis seng po awar senangali bujong silatum han awar sai pipon pe pulo tangte komedi lo ke pipo lasi dak bang faru ini kali ladak bang suri ini sose akedas do pot bang suri ini ya sose akedas satu hanta karbi yang polis long palut ponang ji pusini litum puji lapen song ai kota teng penang kidun dak airfield puno solar project puno ladak ta pinyani bangke komatum si amen ke pleng tu hodak komatum si along le kacir rayalong apata apan dokumen saji pido na ladak pudamet pudo tangte ladak bang suri hini sose akedar sangong penke bang karo isi baka akedar sum ta amen ke doma mema pudo tangte lake justice kali lage lasi nilitung kedas kedo ana panta justice dong sinang piji pudo tangte hala haya longta nilitung inu da kedar sum da bad be pinpen nilitung han hala dak sita minang lang ponangji son da taksi aka prek to ama facility gitu lada
nilitum hanang lang kon bek nang ji angko alang tum jong si song long nang keja pon officers tum jong si amu kene kedars lo buce pangke ka ki puten no nilitum aika pen kedars do nilitum chinglum ko nilitum hanang konte ko kedars salis ko an ma kenang ji nilitum bilapu la ta kenang ji pulo dante nasi nilitum ke la son pli alama bangke tokling lo la bang karbiang lo ngarata sini bek nampu nasi nili rui thule thoro karbi pia tu kece aso pen kace pacor bang tonang po la pen ke laso kece aso tumhan ke do karbi pia tu pata jong si do ko kote than serak rang po karbi atum list ki pi kece aso phan list ki pi long le list ki pi do ko pulo tang ke la tumta jate ak prapen si withdraw nang po withdraw dre pulo tang ke aika pen si action en tu lalu la pen ke airfield solar project la pen ke karbi yang long pulis abang ke laken nilitum songa lam pinako songa himpen facility na chiki ponang dia dim pinako labang sitami nilitum officers tum ex officers tum ko alma kido labang ke kedars do anaphan chilang pon wek nangji lapen ke lang pon nang pogus nilitum buku lapen ke bang suri ni so seya kedars aphan pi ponang ko bang pharo hini geli lata lan bedo pardon itu makin nggak kayak pasti cerah tuh juga bang. Lagi, cukup lagi.